Dek lamo pane batahun, lah kariang sawah di Lubuak. Alamaik bajak ka lalok sanang, antah salibu kok jadi padi. Diansua-ansua juo rumpuik paik, manjalang jadi patahunan di muko, antah kok olah kok lai manggarakkan, capek juo ujan turun. Kok lai manjadi juo sawah liek. Aku juo, Mak. Ko masalah ladiang, ah. Oh, kono bi rusuak dangau kah? Lah apo pun lah. Lah marukuak pun lah somak yang ko dangau. Kama tang bari. Yo, deh, ko cari kayu ko apo tu? Jalan tinggi. Cari kayu api nak lah. Ndak ado sako jo nan dalam aia ni, tu, tu. Jadi, apo ni, longkang koriang. Salah. Petiosan jadi gini, Pak, dan. Ari paneh, patahunan koriang, bajak nganggur. Bajak lalok sanang. Iyo, ko ajak, eh. Lah panjang salibu. Ujan lagi turun, eh. Lah biru se langik, eh. Pado ndak malayuarkan rumpuik sa, dicari-cari je kayu api sa. Kok yo, kayaknyo bali-bali rokok je. Lai, kalau lai manggari awak ado sa saki. Sinyak lah dan dudi, Mak. Oh, paneh pun ari pukul eh. Eh, poncang lai tu. Nak minum lalu aia, bang, logak kan, dan urang aia ni ko. Kalau logak tu kan. Eh, jalan, Mak. Oh, cancel lah dan leh. Ingat dan leh. Iyo, ndang minum dulu, eh. Ha, baiklah.